Hai guys, welcome back to my channel. Kali ini aku mau buka Kinder Joy. Ini dia guys. Ini ada logo halalnya. Ini halal, ya kan? Iya, ini Kinder Joy yang cewek. Maaf ya guys kalau berisik. Ini kita buka. Buka dulu ya guys. Ini guys udah dibuka. Ini dia guys. Kita buka mainannya dulu. Kayak cowok gitu. Ya ampun. Sebentar ya guys, maaf goyang-goyang. Nah guys, aku mendapatkan ini. Ini aku mendapatkan yang ini ya guys. Dan aku tuh pernah dapet yang ini loh guys. Pernah aku dapet yang ini. Bukan aku sih, adik aku, tapi aku sekarang dapet ini. Ya. Ini dia. Maaf ada suara motor datang. Nih. Itu ada tutorialnya gitu, cara masangnya. Kan? Sekarang aku mau susun dulu guys. Ini dia guys, udah aku benerin, tapi sebenarnya ada ininya guys. Ada ini kayak buat rambut-rambut gitu, dan ini tadi memasang di sini, dan soalnya ribet jadi aku nggak kasih itu, jadi kayak begini. Sebentar. Maaf yang tadi goyang-goyang. Dan maaf berisik, dan maaf tadi ada suara motor. Pokoknya mohon maaf. Terus ada sendoknya juga. Ini guys sudah aku buka, dan makanya aku nggak mau di video ini, makanya jadi udah ada segitu aja video aku. Tolong like, komen yang mau tanya-tanya. Like, comment, share, and subscribe. Bye. Thanks for watching.